Benvindu! Hahú oin ba oin, asesu ba GMN la'ós de'it televizaun, rádiu, jornál, ka website no média sosiál, maibé mós iha aplikasaun telemóvel. Agora, ita bele haree informasaun hotu husi GMN iha ninia aplikasaun foun ho naran GMN News and Entertainment. Aplikasaun foun ida-ne'e tau hamutuk konteúdu hotu GMN nian hanesan live TV no rádiu, jornál dijitál diáriu no semanáriu, no mós konteúdu sira husi média sosiál. Ida-ne'e aplikasaun média dahuluk iha Timor-Leste. La'ós de'it uluk liu, maibé fasil liu, lais liu, kompletu liu, no baratu liu. Oinsá atu hetan aplikasaun ne'e? Fasil. Ba Android, download iha Play Store. Ba iOS, download iha Apple Store. Ba versaun Android, aplikasaun GMN mós bele download husi website gmdiario.tl ka gmsemanariu.tl. Oinsá atu tama? Bainhira download ona aplikasaun, hatama username no password. Bainhira tama ona konteúdu, bele hili kualkér menu ida husi icon sira husi parte okos. Husi parte karuk, Hot News ka Destakes, tuirmai jornál dijitál diáriu no semanáriu, tuirmai live TV, live rádiu no sosiál média. Tuirmai notísia favoritu no ikusliu informasaun kona-ba konta. Hakarak hetan informasaun ne'ebé klaru, bele kontaktu ba Departamentu Komersiál GMN, ho númeru kontaktu 78666111, ka 74231111. Ka bele mós liga ba 3311441. Ita-boot sira mós bele manda mensajen ba númeru WhatsApp 78666111, ka 74231111. Ho aplikasaun GMN nian, ita-boot sira bele hetan notísia dahuluk, lais liu, kompletu liu ho kustu ne'ebé baratu liu. Iha vantajen boot, poupa tempu, poupa osan. Karik iha interese atu asesu ba ami-nia aplikasaun, ami iha pakote mak hanesan tuirmai ne'e. Pakote fulan ida, ho folin dolar amerikanu 6. Pakote fulan tolu, ho folin dolar amerikanu 16. Pakote fulan neen, ho folin dolar amerikanu 30, no iha mós pakote tinan ida, ho folin dolar amerikanu 55. Download, loke, uza. Fasil liu, i lais liu. GMN, lori Timor ba mundu.